Ia angni homestay-ko a·bachengani miksongani, chingni song jolara namen tourist-rangna biap, rona namgipa biap ong·a. Unbaksa anga an·tangba ia tourist-rangko rodilna, re·dilna namnikgipaba ong·a. Uni giminsa ia angni songara bilongen skangonin, angni bi·sa mitingonin tourist manderang re·baronga, indiba uko sokachakna dongjani giminsa angara kusi ong·e an·tangan a·bachengaha. Noksul ba songsulni me·a bi·sa ba dal·gimin ba me·chikrangko okamemungna apsan dake kam ka·atenga. Jedakode ua song·gipa changgipaba ang baksa gongsa gonggni man·aniko cholko man·gen. Unbaksa saoba chingni doka dam·arangniko nina sika ong·ode, una dama dokgipa, chrokgipa manderangko okamatemungna uamangba ang baksa man·paenga. Chanchipe mitam manderangde buring nina sika. Unode uan guide ka·giparang, ba indake bisongko re·dilgiparang man·gniko man·enga, ba fee-ko man·enga.